Awas lu ya, awas lu nantang gue nih anak nih. Kurang ajar, bener-bener kurang ajar lu ya. Hah? Kurang ajar. Rasain lu gue bikin. Rasain. Gue bikin lu kayak ikan emas lu. Ampun, si Mamat gini hari masih tidur juga. Mat, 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 bangun, bangun. Apaan sih, Mak? Katanya lu mau latihan kuis. Ntar si Endah dateng, ayo bangun. Ah, latihan mulu ah, bosen ah. Lu. Lagi bosen ah. Jadi nggak bisa main sama nonton dangdut jadinya. Katanya mau dapat TV warna kayak orang. Bangun aja. Kalau dapat enak, kita jual. Ayo. Kan masih lama, Mak. Masih lama tapi perlu latihan. Oh, nyala bang. Iya. Oh. Mas lu ya. Gimana juga? Ya ampun, dia tidur lagi. Awas lu ya, awas lu nantang gue nih anak nih. Kurang ajar, bener-bener kurang ajar lu ya. Hah? Kurang ajar. Rasain lu gue bikin. Rasain. Gue bikin lu kayak ikan emas lu. Lu mau apa gue? Suruh bangun, mau latihan kuis, kuis. Ya, ntar. Bangun, bangun. Ayo, ayo. Rin! Rin! Apa sih Bang Kuro? Aduh, Rin. Gua baru belanja dari induk nih. Dari pasar induk. Lu lihat, sayuran gua seger-seger. Ada pisangnya, ada petenya, tuh kelapa muda. Seger juga Bang Kuro. Ah, Saat ini, daerah ini, rumah ini nih, Ah, ah. nggak ada begini-beginian. Maksudnya? Soalnya ini makanan kuno. Ya ampun, anggap kuno. Ini Bang Kuro, sehari dua hari ini jangan lewat kemari dah, nggak bantu saya beli. Nggak mau belanja? Yang jadi permasalahan kita besok mau ikut kuis. Kalau makan ini mana menang, kangkung di mana ada yang kuah. Rin, ini kan bergigi, Rin, bergigi, Rin. Kangkung enak tidur. Kalau kita makan kangkung, kapan kita sempat berpikir, Bang Kuro? Sekarang menirin makan yang lain. Nasi bungkus, bila perlu. Nasi pesanan dari Dari mana? Oh, dari restoran yang terhormat, bukan ini. Saya udah nggak masak lagi, Bang Kuro. Hah? Nggak masak lagi Kalau udah. nggak masak lagi mau makan apa? Wah, Bang Kuro sih bingung. Tapi kalau Pak Amir, sih rame-rame? Masa itu belanja ini kan? Ini Kang. Brengsek lo, gue lagi belajar, tahu nggak? Hah? Gue lagi belajar. Gua kan biasanya kan pesen pisang. Orang Hari ini gua nggak belanja sama lu. Oh. Gua pokoknya makan makanan yang udah jadi belanja di restoran. Di restoran. Karena besok, diem lu gagap. Besok gua mau ikut kuis. Kuis pertandingan. Kuis apaan kuis? Kuis. Nah, tukang sayur mana ngerti kuis lu? Lu mah nggak ngerti kuis. Lu mah Jojing gitu. Lu Nah, ngerti. lu ngertinya nenggelis. Lu ngertinya bebangkis. Kuis mana lu tahu? Bebangkis, bukan. Hah? Gua mulai hari ini lagi belajar harus makanan yang punya gizi. Yang punya gigi. Ini, Bukan gigi, gizi. Ya emang iya gigi sama kata gigi. Gigi mah belum makan emang udah mondok di rumah kita. Nah, pete bergizi. Apalagi ini? Tidak. Enggak. Tidak. Pokoknya tidak. Gua dikasih petunjuk sama guru gua, katanya harus makan yang bergizi, Bergizi. makannya supaya teratur, Teratur. tidurnya supaya teratur. Iya. Oh. Kalau perlu kita makan Dong, singset. atlet-atlet olimpiade. Wah, makanan Makanan olimpiade. makanan olimpiade. Bola Bukan pingpong. makan- Apa? Bola pingpong, bola Iqbal. Kan Olimpiade makanannya itu. Bukannya itu maksudnya, batuk lengar. Maksudnya makanan seperti pemain bulu tangkis. Nah, itu makan gula ayam. Makan kok. Maksud Bulu tangkis makan bulu ayam. Maksudnya gini, yang berenang makannya apa? Nah, itu air comberan. Dasar goblok lu. Air comberan lu. Habis kelelep kemakan tuh air. Bener kan? Bener kalau kelelep mending main comberan kalau kelelep. Kalau kelelep Bener si Kuro. Masa berenang di comberan ya kagak-kagak aja lu. Lah kalau orang kaya berenang di itu, kalau Kuro berenang comberan, minum air comberan, Ro. Lu tahu nggak jawabannya? Tebakan yang kemarin saya udah ketebak, udah tahu saya. Yang guru bilang gini. Kembang apa yang bisa Makan, jalan, yang bisa jalan. makan? Ah, Oh. apa? Udah tahu kembang apa lo? Kembang kangkung. Kangkung kan berkembang. Kembang kangkung mah ada nyanyiannya kembang kangkung, kembang genjer, makanya Kuro botak gila doger. Itu namanya, gua udah tahu, Ro. Apa? Yang bisa jalan, yang bisa segala-galanya, kembang apa? Kembang warung. Wah. Kembang warung salah lo goblok. Bisa nyambel. Yang sering kali kembang kol. Kembang kol tulisnya. Lu sok tahu lu kembang warung. Kembang warung. Masa kembang warung bisa makan? Dia lah apa pelayan warung? Pelayannya kan kembang. Wah, warung itu apa no? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin sekalian. Tentunya pada hari ini kita sama-sama berkumpul di tempat yang sangat sederhana ini, yang tentunya dalam rangka acara kuis Kampung Bengek. Tentunya hadirin sekalian, dalam acara kuis ini kita bagi dalam 3 regu. Yang pertama regu A, B, dan C. Dalam permainan ini, kepada masing-masing peserta tidak boleh berbisik dan mengasih tahu kepada sesama yang sebelahnya, terutama sekali kepada pelatih. Belum. Kepada pelatih tidak dibenarkan untuk memberi kode apapun. Siapa? Nah, untuk itu kita mulai saja. Sebelumnya kita akan bangor banget nih. Perkenalkan, kami persilakan untuk memperkenalkan diri regu A. Saya Mani Tontong. Tugas sebagai ansip di Kelurahan Kampung Bengek, RT 9, RW 7. Sekian di samping saya. Hah? Ya, malu, Pak. Ngomong. Ngapa sih lo? Ngomong itu nama, kenalin. Ya, ngomong. Ini hari. Nggak boleh ribut. Dianya nggak kedenger. Sesama staf harus jawab yang tepat. Tuh. Ada Pak Lurah Siapa? tuh, Sip. Siapa? Ya. Sip. Ini hari saya menjalankan tugas kuis. Bukan itu. Mati anggulan dulu, Bu. Ya. Ya. Mungkin saudara-saudara sudah kenal. Dan kita teruskan dengan regu B. Saya Nori Sosilawati. Tinggal saya di Kelurahan Kampung Bengek. RT. R T-nya gua nih. Iya apa? Ngaku RT 009 RW 07. Sebelah kiri saya. Perkenalkan nama saya Mamat Neon. Mamat Neon. Neo. Mamat Neo. Neon. Jabatan saya bengkel, tukang tambal ban. Tambal ban ngagul ah. RT 9, RW 7. Nama saya Belum. Belum. Kenapa lu yang ngomong, gue yang ngomong. Untuk selanjutnya regu C. Regu C. Saya Amir Aspal, orang terkaya di Kampung Bengek. Kaya sih. Dia nyebut montir, kenapa gua nggak boleh nyebut kaya? Ngomong aja lo. Montir bengkel. Bengkel, gua nyebut kaya gua kenapa emangnya? Bang kaya pakai jago-lagulin. Lu kaya kagak? Hansip, ini ngapain sih? Jangan berisik, jangan ribut, tenang keadaannya. Masing-masing cari nama, kau. Lu jangan macem-macem lu mau gosip. Kenalin, kenalin. Yang nempel sama saya, Nama Nirin, tinggal di Kampung Bengek. Kerjaan sehari-hari nunjang Pak Amir. Ya. Tepuk tangan.